Nagaland ahoi honthe meme Bangladeshi atum kedo Dudu Colony along hem katharli asai kedeng. KLA maiphu kimi Barim Ingti aphan karcho. Bainong kapajum, arrear tangka kipipe lapen sang dali kepon anam methang atangka kachepinang aphuthak ICDS klembang atum kachesong. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha abirta angton pen. Karbi Anglong District along setame ke-ongdung honthe meme Bangladeshi akhei atum kedo pen ajok kedamtang apor pen katharli mate eviction asai kedeng padopon bom asonsi pini lethot ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi kedo Dudu Colony along hem kepiri asai kedengpon. Karbi Anglong alongle kaprek aphan chujeng bat jiran ta pithekthe pusi kedamtang penang an aningkan pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjepon bomlo. Alam chot kali asai amo pen setame keklempon abangphu pu angthek abangke pini KAAC japonsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Dudu Colony along don 1500 sose ahem kepiri dam pensi chepaklangponlo. Aho, Dudu Colony lake Dimapur rongsopi along pen kachekoinot Karbi Anglong alongle binonglo. Bonta kedamtang penang an aningkan pen honthe meme Bangladeshi akhei atum mantune pen edon, mantune pen edon kevang bom pen pini arni an abangke don 1500 sose ahemtun nangdokoklo. Bangso aphuthak KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen methang ajakong cheharjak ponsi kedo-an ahem ahum aphanta kepri asai dengpon. Jasemet abangke bangso Dudu Colony pen ajok kevangji arni abangke Karbi akhei atum hako pen kabochebom arong jasemet Kiling arong pen danglok Chala Kathar, Dillai lapen Hidipi ahavar anta Dudu Colony along kedobom akhei atumsi kacherai-etji angringsi nangdokoklo. Lapen anparta bangso Dudu Colony along pensi ke-ongdung araki ahormu jasemet drugs abeha anparta meme henono asai keklem kedam dopik anlo. Bangso aphuthak mathaponsi pini arni abangke kepri asai dengponlo. Bangso hem kepri asai kedeng ahut Karbi Anglong SP pen danglok raikom saikhi armu okso mondol atum cherap cheturun. वर्कआउट कर रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे, कम्युनिकेट कर रहे थे कि कौन कौन से जगह हैं जहाँ पे इविक्शन होगा। 5 तारीख को नोटिस सर्व होगा। उसके हिसाब से आज today eviction is being done. আজি কিমান ঘৰ উচ্ছেদ কৰা হ'ব? करीब करीब 150 हाउसेज हैं, जो डिफरेंट दाग नंबर के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। उस हिसाब से हमने एविक्शन पार्टीज, चार eviction parties divide किया है और रेवेन्यू ऑफिशियल्स के साथ और फॉरेस्ट के कुछ लोग हैं, उनके साथ डिवाइड करके एविक्शन। লগত উঠাই নিলে। আজি আপোনালোকৰ লগত কোঅপাৰেট কৰিছেনে? हम इतने दिनों से उनसे बात कर रहे थे, बीच में कंफ्यूजन स्टेज आया था, but then now they have understood. तो ज़्यादातर तो अपने आप उन्होंने डिसमेंटल कर दिया है और सामान लेके चले गए हैं। कुछ कुछ है जो अभी भी इसको मैं, we are continuously in dialogue with them. तो होपफुली अभी जब स्टार्ट होगा तो वो भी इस चीज़ को क्लियर करेंगे। 210 bighas, 3 cottahs, 11 lochas আছে। আচ্ছা, তাৰ মাজত কিমান, মানে এতিয়া বেদখল কিবা হৈ আছে? টোটেল এনক্ৰ'চমেণ্ট লিষ্টটো Household 350. হা? Total household 350. টোটেল হাউচহোল্ডটো 350। আচ্ছা। কিমান আছিলে? কিমান? কিমান হাউচ আছিলে? 350. 350. Te pini eviction mai? Pini eviction mai ko-an? Pini eviction abangke zone thakrep hai. Neli zone abangke, neli zone under ke mane 36 households to be evicted. কিমানটা ঘৰ? 36. 36 house. Under my zone. Anke latum ke sob ta illegal migrant, illegal encroacher aselo ma? Illegal encroachment aselo si, council verdict ateng pensi netum, council order ateng pensi netum dak vang nangkoklo, si eviction kori nangkoklo. News report, Longsodar Ingti lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei pen Bokajan Karbi Lammet Amei aro atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Matijong niphai 19 arni Bokajan along KLA ameiphu kimi Barim Ingti aphan karcho amei padopon. Bokajan Sports Auditorium Hall along kepadopon Karbi Lammet Tiripi Amei ameiphu kimi Barim Ingti aphan rat pen karcho ameipi along KLA Nihang Donsuri Longri Amei ameiphu Tuseswar Terang kacharipon amei along KLA Nihang Donsuri Longri Amei chunbang Surjo Rongphar pensi alohi kepachini asai dengpon. Bangso karcho amei along alir alon kipidun lake Bokajan College Cultural Group, Eastern Karbi Anglong College Union Society lapen AJYP KADC ameiphu Jitu Phukan pen Assamese ajapi pen kachoro alo pajirdun. Lapensi nangkechotsi ilitum u aphanta lang pu, mama aphanta an pu. Jo lasonsi do, lapen thu lason ni nangthe nangdinglo. Laso amei along meiphu kimi Barim Ingti pen kaningjepon ke Karbi Lammet Amei lake pirthe athak kaprek kaprek alongri along kedo a-Karbi atum setame Karbi Lammet Lamchong kachinghon arat atum nangcherap chetodun nangji. Lapen un-an pen ke Karbi Lammet chinghonpon nangji pusi ningjepon. Karbi Lammet Amei Tiri Amei abang pulo mate Karbi Jutang Asong dun nai pu Kumsing Bey akhai nangtum aphan pachinilo. Tik mohet neli phrang jong kete kete atum ta thanponlo. Athema lake Karbi Anglong Lammet Amei kali. Lake nang Assam angbong atu Karbi kedo atum, mana ma Karbi kedo halatum along ta laso amei aro keseng doponbomlo, lasi nang ke angkang thepi. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 19 arni Hamren rongsopi along kedo-an Social Welfare asai kamarlo kedo ICDS along Anganwadi pen worker chepengsi ason son akesung pen danglok FCI pen kipipon asang dali kachepon along amethang atangka pen kachepadam nang aphuthak ning kangsamse chepaklangsi kachesong asai kedengpon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Porbot Community Hall along Social Welfare asaikam pen keklem kechokche aphuthak ICDS klembangphi atum kachesong asai kedengpon. Bangso kachesong ahut Samelangso, Chinthong, Amri lapen Rongkhang block along kedo-an Anganwadi pen worker atum chingrumsi labangso asai dengponlo. Bangso ahut kaningjepon ateng ke nelitum kedamtang ningkan phli abangke area tangka amatsi chelonglepinlo. Lasi KAAC kacharipon abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nelitum akesung aphuthak nangrappon tha pusi kachiningri padopon. Block ke kopilo puri? Chinthong block si puri. Te nangli ning kangsamse aphuthak ke kopipilo? Ning kangsamse ke lapulo, la damlong, salary aphuthak lo, lalo, laso aphuthak ta kai ke pen longver lapen, ye post lo bang, belek belek department atum ke dorma ke bat ko, nelitum ma dorma ke kom do. Dorma ke bat nangji adim kom rong pulote majok ta ining oi. La dorma kebat ke koloson ningkan lo? So aningkan pensi kelong lang seta chiklo jonthom bak si do kelong. Ke non lapen aphi an kelong thek. Long bang thek. Ke non aphi bang belek belek department ke aphi ong bat ong ko nelitum aphi ong chilun ong lake. Majok worker sa aning oipo. Majok department nung sason do pulote lake aning oipo. Ampen la feeding aphuthak lata nahok a-block pen ta homan homan pulote la ining oipo, tan nang ke adhok a-block ke avepin adhok a-block ke do. Nelitum aphan achiklo jonvang nangkele abainong sitame nangpajumbom. Lapen anparta area tangka aningkan ningkan nangkipipe. Lapen anparta FCI pen keron asang pen dali sitame methang ICDS center along kachevanji aphan saikam pen nangpipesi methang atangka pen loksi kachepadam nang aphuthak ningduk chepaklangpon. Kelong kelonglo sita milaile, kadokave aphan ke a circle tin ba a project tin aphan ke pita pamilaile le. Athe laso apot nelitum worker atum ta ning dukpi. Athe pi apotsi nangpamilaile det ma nelitum aphan. Nangli non ko-an lo kelongdun ke ante? Nelitum aphan abang ke non la Chinthong project along abang ke bag throk. Bag throk. Anpare dali abang lin krepho. Oh, lin krepho ave. Oh. Yes. Jangthu anpare ke? Jangthu ta ave. Carrying charge ta ave. Nelitum aphan nangpipe abatai ta dopiklo lason carrying charge heihui ta. নিশ্চয় পাম আৰু পোৱাৰ আশা আছে। সেইকাৰণে এইখন স্থানৰ পৰাই মই মোৰ EM বাইদেউক, আমাৰ CM ছাৰক মই অনুৰোধ কৰোঁ যাতে আমাৰ অংগনবাদী ৱৰ্কাৰসকলক সুকলমে বা মাননিৰ পৰা মজুৰি মৰ্যাদা দিয়ে। Kedamtang detpi adang along COVID-19 avur pen ajok sorkar pen nangkapinkhat ateng pen methang e-ok epran aphan chemathathe pinsi do-an asai amo ta klemponbomlo. Setame nonpu anta bangso atangka abangke chelonglelang puta ningjeponthu. Council rat chari atum aphan tame nelitum choningri palo, Tuliram sir aphan sitame. Laso kesung pen nangrap tha pusi nelitum la Tuliram sir aphan ta mane choningri palo. Athema akesung ke nelitum lasonlo. Area kelongle ta nelitum mane ningkan phli anlo. Te 13, 14, 15, anparke 18. La ningkan phli ke nelitum area tame longlepinlo. Longlepinlo. Lasi Tuliram sir aphan ta nelitum aphan nangrap tha pusi nelitum kadokave helper worker tame cherap-pet pen meeting padosi nelitum la baideo atum pen chingvai chethansi laso alam abangke nelitum Tuliram sir aphan choningri parpiklo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Rat akesung ahut karjapdunji lapen riso ejang atum aphan kelang kepangkre apor ahut akemang padoponsi kedamtang Matijong niphai kresirkep arni Home for Destitute and Vagrant Children asai hem along Karbi Youth Development Organization phongnerkep amahang kethek arni talonpon. Bangso KYDO asong phongnerkep amahang kethek arni katalon amei klembang amaiphu Rangsina Rongpi kacharipon amei along Home for Destitute and Vagrant Children under Social Welfare along klembangpi Matron Kareng Kropi lapen LDA Durmi Ingtipi atum chetongdun. Bangso amei along KYDO atum pen Home for Destitute and Vagrant Children Development along kacharli osomar atum aphan KYDO mahang kethek arni amen pen osomar atum kacharli abohi mate ketok alo akejoi pen keron asai dengpon. Bangso KYDO asong ahin pen kaike amat setame rat akesung pen danglok ove kimi kacharli along lapen riso ejang akesung along kacherap chetodunji aphansi chesikponlo pusi mei along ningjepon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.